Halo, selamat pagi guys. Ini kita akan unboxing ya. Kemarin ada yang bertanya untuk menyambungkan pipa PVC ukuran 3/4 ke nipel puyuh ya, dengan selang putih itu ya, selang puyuh itu kita dengan saddle konektor ya. Seperti apa, langsung saja ya kita buka. Kita belinya online. Nah ini ya, jadi seperti ini penampakannya ya guys. Ini bisa dibuka tutup. Jadi kalau nggak ada puyuhnya tetap bisa kita pasang sementara ya, tuh, kemudian bisa kita tutup. Aduh, seperti ini ya, tuh. Nanti selangnya masuk dari sini, kemudian kita tutup dengan ini ya. Kita masukkan selang dulu di sini, yang kita masukkan ke sini ya. Nah, seperti itu. Kemudian kita lakukan pelubangan ya nanti ya di paralon itu. Dengan ini berapa ya ukurannya belum tahu kita ya, belum ngecek ke toko bangunan beli mata burnya berapa ukurannya ya. Seperti itu. Oke, mungkin itu saja ya videonya, singkat dan padat dan jelas. Untuk harga ini satuannya kisaran 10 ribuan guys. 10 ribuan. Cari di Shopee banyak. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.